Товли. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай Делан пурбанца дисина долу марханаш, уьш меттахӀиттарехь, уьш декъарехь, уьш тӀекхабарехь лаьцна дуьйцур ду. Вай къамел диъ декъехь хир ду. Дуьххьарлера дакъа, марха кхобучу хенахь, дисина долу марханаш кхобучу хенахь, тӀаьхьий-хьалхий ларъян езий, последовательность. Я дӀасакхоьссича а мегаш ду. И тӀекхобучу хенахь, цхьа билгалъяьккхина хан юй цунна, хьан аьтту ма-хилла сиха кхаба деза уьш, я мила тӀекхаьбчахьана долуш ду уьш, билгалтоьхна хан яц царна. Иза дуьйцур ду вай дуьххьара. ШолгӀа веллачунна тӀера марха кхаба. Иза дуьйцур ду вай, мегий, ца мегий, муха кхобу. КхозлагӀа. Хьо марха кхаба волавеллачул тӀаьхьа юкъара вала мегий, я ца мегий, иза дуьйцур ду вай. ТӀаьххьара, الإفطار في الصوم الواجب بغير عذر. Ваджиб долу, марха кхобуш ваджиб долу. Цигахь марха дастар цхьа а бехказло йоцуш. И даста мега, я ца мега, иза дуьйцур ду вай. Дуьххьарлерниг. التتابع والتراخي في القضاء. Хьо марханаш дисна хьан, юкъара девлла хьан. Мархий баттахь хьан тӀаьхьий-хьалхий ларъян езаш ю. Юкъара вала йиш а яц хьан. Мархий бутт кхобуш хьан вогӀуш ма вуй хьо. ХӀора де лардеш дӀа вогӀуш ву. И мархий баттахь уьш юкъе марханаш девлла хьан. Мусафир хуьлийла хьо, я цомгуш хуьлийла хьо, я марханаш кхаба йиш йоцуш зуда хуьлийла иза. Цул тӀаьхьа тӀекхобучу хенахь, и тӀекхобуш долу марханаш, иштта цхьа бутт билгалбаьккхина, дисина марханаш юкъе хан а ца йолуьйтуш, ворхӀ диснехь, и ворхӀ и цхьаьна кхаба деза, я пхиъ диснехь, пхиъ тӀаьхьа-хьалхий кхаба деза, я юкъе хан а йолуьйтуш, цхьаъ кхобуш, цхьа бутт баьлча кхиниг кхобуш, ши бутт баьлча важа кхобуш, иштта кхаба мегий, ца мегий аьлла, иштта вай хаттар. И тӀекхобуш долу марха, иза тӀаьхьий-хьалхий цигахь ларъян езаш яц. Подряд кхаба дезаш дац. Последовательность оьрсийн маттахь аьлча, иза ларъян езаш яц аьлла, иза диъ мазхӀабехь Ӏеламнех. لا يجب التتابع في قضاء رمضان. Рамадан беттахь ахь хьан дисина долу марханаш хьо тӀекхобуш волчу хенахь, тӀаьхьий-хьалхий царна ларъян езаш яц хьуна, وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربع. Диъ мазхӀабехь цара ваджиб дац боху иза. Хьуна тӀехь дац боху цара. Юкъе хан йолуьйтуш кхаба йиш ю хьан боху ду цаьрца. Цу тӀехь дукхахболу Ӏеламнах а бу. Далил хӀун ду аьлча, عموم قوله تعالى: فعدة من أيام أخر, шу марханаш юкъара даьллахь, шу юкъара даьлла долу терахь ду оццул барамехь. Кхечу деношкахь аьлла цо. Хецдитина боху цара Ӏеламнаха, хецдитина. Цо хьуна цхьа мутатабиӀат аьлла, тӀаьхьий-хьалхий кхабалахь уьш аьлла, ца аьлла цо, кхидерг ца аьлла цо, хецдитина боху цара иза. Цундела тӀаккха Ибн Ӏаббасигара деана а ду, имам Бухарис шен жайни чохь а яздина ду иза. Далин хьадис ду: لا بأس أن يفرق, أن يفرق аьлча нийса ду. Декъа-декъана тӀекхаьбча цхьа хӀума дац аьлла. ТӀаккха التراخي في القضاء. И бохург хӀун ду? Хьан тӀекхобучу хенахь, хьуна аьтту ма-белланехь тӀекхаба дезаш ду ахь иза? Я хан ю хьан цигахь? Хьо цомгуш волуш марханаш юкъе даьллахь, тавелла-кх хьо, та ма-веллехь. Аьтту ма-белланехь дуьйна хьо кхаба волавала везаш ву хьо, я вац? Я иштта зуда хуьлийла иза. Шен ламаз юкъара даьлла, ворхӀ де, ялх де юкъара даьлла цу ламаз, марханаш. И марханаш тӀекхобучу хенахь ша цӀан ма-еллехьа, кхин шадерг Ӏаддитина, аьтту ма-белланехь тӀекхаба дезаш ю и, я важа мархин бутт тӀекхаччалц, муьлххачу хенахь кхаьбча мегаш ду цунна, мегаш дац цунна аьлла. Оцу тӀехь аьлча, Ӏеламнаха боху: حكم تأخير قضاء رمضان إلى ما قبل دخول رمضان آخر. Оцу мархин баттахь дисина долу марханаш, шолгӀа шарахь болу мархин бутт тӀекхачале, тӀекхаьбчахьана даьлла боху Ӏеламнаха. Цундела: يجوز قضاء الصوم على التراخي في أي وقت من السنة. Цундела боху, بشرط ألا يأتي رمضان آخر، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربع. Цундела хьо дисина долу марханаш хьо тӀекхобуш хилахь, цхьа бехкам бу-кх цигахь. ШолгӀа шарахь долу мархин бутт буй, И мархи бутт тӀекхачале, оцу юкъахь муьлххачу хенахь тӀекхаьччахьана, хьо ваьлла-кх, хьо яьлла-кх. Иза диъ мазхӀабехь церан барт хилла хӀума ду иза. Далил хӀун ду? Бух хӀун бу? ХӀара дин мичахь оьцуш ма дац, Ӏеламнаха цхьа къамел дечу хенахь. Дала боху, пайхамар боху, асхьабаш аьлларг, табиӀинаш аьлларг, иштта дӀадохуш ду церан иза. Абу Салама, радияллаху Ӏанху, цуьнгара деана ду хӀара, цо: «سمعت عائشة رضي الله عنها تقول», Ӏайша, Дела реза хуьлда, цо олуш хезара шена. Ӏайша боккха хӀума ду хӀара. Зуда ю хӀара, пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха хьадисаш дийцина йолу пхи элханах юкъера ю иза. Оцу чохь мел долу, оцу вайн къаьсттина чохь долу хӀуманаш дац уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хӀусамнана доьзалца муха хилла, иза зудчунна бен хаа йиш йоцуш долу хӀуманаш, кхидерг цхьа хӀума ца дитина цо. Я наггахь ла а дугӀу, ара цара деш долу къамел ца хиллачу хенахь дукха Ӏилма хьадеана цо вайна. Радияллаху Ӏанха. Пайхамар лечу хенахь дукха ца хан ца хилла цунна. Яла 18 оцу юкъахь кхин хан ца хилла яц цунна пайхамар лечу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха Ӏилма хьадеана цо вайна. Цул тӀаьхьа хьадеана цхьа дӀа а хьехна цо иза. Зудчунна хьехара совнах шен йиши бераш, махьрамаш буй, царна Ӏурвана, Зубайр кӀант Ӏурва вуй, Зубайра кӀант Ӏурва, Зубайра зуда, кхунна йиша Асма хилла. Шен йиши кӀантан, кхечарна дӀахьехна цо, дукха Ӏилма хьадеана цо. Кхетам чӀогӀа сел болуш хилла иза. Оцу Ӏайшата радияллаху анхьа цо боху: «كان يكون علي الصوم من رمضان». Суна иштта мархи баттахь сан диса марханаш хуьлура сан тӀекхаба дезаш. «فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». Аьтту ца болура шен шаӀбан беттахь бен, шаӀбан бутт муха бу? Рамадан дӀабаьллачул тӀаьхьа, Рамадан хьалхабар бу-кх, Рамадан дӀа а баьлла дукха, 11 бутт, 12 бутт бу-кх иза. Рамадан дӀа ма баьллехь тӀаккха, ШаӀбан дӀа ма баьллехь, Рамадан боху вай. ШаӀбане дӀакхочура ша баха цо. ХӀунда? الشغل من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو برسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀуллакхе хьожуш. Оцу хене йолура ша, и кхаьб ца йолуш. Цу тӀера цхьацца Ӏеламнаха кхин хӀун ала, муха эцна, фарз марха кхаьбний бен, суннат марха ца кхаба бохуш долу къамелана, оха хӀара дуьхьал ло, хӀунда аьлча фарз марха дӀо дӀа а тотийта, ши суннат марханаш кхобуш, цо суннат марханаш дуьтура аьлла деана дац боху цо. ДӀадоьдура цунна аьлла. Цхьаболчара фарз тӀаьхьа долуш суннат ца магадеш берш а болу дела. ХӀинца تأخير قضاء رمضان بغير عذر حتى دخول رمضان آخر. Ахьа хьо мархи баттахь марханаш дисна, фарз марханаш. Цул тӀаьхьа дӀатеттина ахьа уьш, уьш кхаба деза элира кхо шолгӀа мархи бутт тӀекхаччалц. ТӀекхеча кхунна ахьа ца кхобуш. Метта ца гӀоттуш. ТӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха цо боху. Эцу меттехь Ӏеламнаха шина декъе къовсабелла, ши декъе. Цхьаболчара хӀун олу? Цо шолгӀа мархи бутт тӀекхаччалц цо дӀа ца кхаьбби, тӀекхаба деза цунна, хӀора мархаха цхьацца гӀо дан ду, цхьацца стаг вуза а веза аьлла. И дукхахболу Ӏеламнаха аьлла иза. ШолгӀачара хӀун аьлла, хӀан, тӀекхаьбчахьана бойла уьш аьлла. ШолгӀа мархи бутт тӀекхаччалц бохуча, цунна хан яц аьлла. Къовса хӀун белла уьш, хӀун ду аьлча, асхьабашкара фатаваш ду цигахь деана, фатваш ду асхьабаш делла. Цара фатваш делла, царна дуьхьал цхьа хӀума ца аьлла баха. Цара ворхӀ мархи бутт тӀекхабале ахь ца кхабахьа, хьо тӀекхаьбна а волуш кхин мархи бутт тӀебеаний, цара хӀора стага стаг вуза веза олуш хилла. Асхьабаш шайгара иштта хӀуманаш ца дуьйцу баха цара. Вукхара боху, нагахь пайхамар деара хӀума дац Къуръан чохь, «فعدة من أيام أخر» аьлла цо, кхечу деношкахь шаьш кхаьбна юкъера даьлла марханаш, уьш кхечу деношкахь тӀекхаьбчахьана аьлла. Муьлххачу хенахь, важа мархи бутт, цхьа мархи бутт хӀума билгалбина бац аьлла, иштта къовсам ма дахь, дукхахболу Ӏеламнаха бохург дича гӀолехь ду вайн. Маьрша ду. Иза маьрша ду. Иза дукхахболу Ӏеламнех, Малики мазхабехь болчеран, ШафиӀи мазхабехь болчеран, Хьанбали мазхабехь болчеран, цара дукхах мазхабехь болчара и гӀуда дала деза аьлла. ХӀунда аьлча асхьабаш иштта, асхьабашка деана фатаваш ду, фатаваш долу дела. ТӀаккха хӀинца боху цо: «حكم صيام التطوع», хӀинца вай дуьйцур дерг. Ахьа суннат марха кхаба йиш юй хьан, قبل قضاء صيام الفرض. ТӀаьхьа дисина фарз марха а долуш. Фарз марха а долуш, тӀекхаба дезаш фарз марха ду сан, суннат мархаш кхаба мегий аьлла хьукм. Цо хӀун боху? لا يجب боху. Ваджиб дац хьуна, أن يقضي المرء, шен фарз марханаш дуй, цо, لا يجب أن يقضي المرء ما عليه قبل صوم التطوع. ما عليه قبل صوم التطوع إن كان الوقت متسعا. Цо боху, хьан хан елахь кхиъ, шорта хан хьан елахь тӀекхаба. Хьуна тӀехь дац боху цо. Фарз тӀера даьккхина хилар, фарз марханаш тӀера кхаба, тӀера даьлча бен суннат хьуна кхаба мегаш дац хьуна боху цо. Хьуна суннат марха кхаба мегаш ду хьуна, тӀехь дисина фарз далахь а, и фарз декъа хьан хан мел ю, боху цо. Цхьаболча ма аьлла, منهم من قال بالجواز ومن قال بالكراهية. Цхьаболчу Ӏеламнаха дезаш дац аьлла, фарз тӀера даьккхина а доцуш суннат кхаба. Иштта, цундела фарз тӀера иштта аьлларш бу. Цхьаболча мегар дац аьлларш а бу. Фарз тӀера даккха деза дуьххьара аьлла. Суннат Ӏамал еш яц аьлла. Ламаз тӀехь къаьстина до цара иза. Цхьаболча суннат тӀехь. Муха аьлла дукхахболчара аьлларг хӀун ду? Хьуна дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду? Хьуна фарз тӀекхаба хьуна хан мел ю, суннат марха кхаба йиш ю хьан боху цара. ХӀунда аьлча хьан ханнин билгална хала тоьхна яц хьан цунна, важа цунна тӀекхаьччахьана ваьлла ву хьо. Дукхахболу Ӏеламнаха важа марха бутт тӀекхаччалц хан ма юй хьан боху цара. Вукху Ӏеламнаха гергахь царна хан яц билгал тоьхна. Цундела суннат кхаба йиш ю боху цара. وهذا قول الجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية. Дукхахболу Ӏеламнаха, Абу Хьанифа тӀехь берш, Малики мазхабехь берш, ШафиӀи мазхабехь болчара, дукхахболу Ӏеламнаха цара аьлла, иштта аьлла боху цо. Иштта имам Ахьмадан мазхабехь риваят ю иза. وذلك لأن وقت القضاء موسع боху цо, وليس مضيقا. ХӀунда аьлча хьан марха тӀекхаба дезаш йолу хан шуьйра ю боху цунна, къойлана яц. ТӀаккха цхьа меттиг ю, хьуна хьан тӀекхаба ШаӀбан бетте дӀадахана марханаш. ТӀаьххьара ШаӀбан бетте тӀекхаба, дийсана хьан ворхӀ марха ду тӀекхаба дезаш. Хьуна дийсана ворхӀ де бен дац-кх. ТӀаккха Рамадан болабала мегаш бу-кх, оцу меттехь хьан фарз марханаш тӀекхаба деза. Цигахь суннаташ дуьйцийла дац хьан, суннат нийят дан йиш яц, фарз тӀекхаба деза. Хьан хан йоцу дела. Дукхахболу Ӏеламнехан мазхабан тӀетовжуш вай. ХӀинца веллачунна тӀера марха кхабар дуьйцур ду вай. قضاء الصوم عن الميت الذي أخره لعذر. ХӀинца стаг велла. Цо шен тӀекхаба дезаш долу марханаш тӀе ца кхобуш дитина цо иштта, амма цунна бехказло ю уьш цунна дитар, дисар. Бехказло ю цунна. Шен цхьа цомгуш хилла иза, я некъара цӀа ца веана иза, мусафир хилла, кхидерг муха хилла хьа, шен тӀекхаба дисина долу марханаш дарий, уьш шен тӀекхаба, тӀе ца кхаьбна цо, хӀунда ца кхаьбна? Шен бехказло ю, цхьа бехказло бахьана долуш, тӀекхаба ца кхаьбна-кх цо уьш. Цомгуш ву и хилла, и та ца велла, и кхидерг хилла, кхидерг хилла. Иштта бехказло йолуш цуьнга уьш диснехь, цхьа а хӀума дац цунна тӀехь. Цунна тӀехь цхьа а хӀума дац. Я цунна тӀехь, цунна вериснаш бу гергара, царна гергахь цхьа а хӀума дац. ХӀунда аьлча цунна бехказло ю. Цунна бехказло йолуш цо уьш кхаба ца кхаьбна, ша мусафир хиларе терра, шен бакъо йолу дела, ша цомгуш хиларе терра. Цул тӀаьхьа уьш тӀекхаба мукъа ца ваьлла-кх иза. Хан ца хилла-кх цунна. ТӀекхобучу хенахь, цунна хан билгалйина ма ю иза. Ца ларийна-кх иза. Шен бехказло йолуш дисина ду цунна уьш. Бехказло йолуш дисина ду цунна уьш. Мусафир хуьлийла, я цомгуш хуьлийла, я кхидерг хуьлийла, шарӀо елла бехказло йолуш марханаш дисний цунна тӀекхабаза. Цул тӀаьхьа цунна тӀекхобуш йолу хан билгал хан яьккхина ма яц, важа марха бутт тӀекхаьчча ма виснийра иза. Цхьана ца кхаьбна-кх цо велли, цунна тӀехь хӀума дац аьлла. ХӀунда аьлча цунна ца кхаба, цунна бехказло яра цунна. Цунна тӀехь болчарна тӀехь тӀекхаба дезаш а дац цунна. ШолгӀаниг, цунна марханаш дисна, амма бехказло яцара цунна уьш дисар. قضاء الصوم عن الميت الذي أخره لغير عذر. Цо ДӀатеттина уьш тӀекхабар. ДӀатеттина цо уьш цхьа бехказло а йоцуш. من مات, цхьаъ велла, وعليه صوم واجب, ваджиб марха ду цунна тӀехь кхаба дезаш. سواء كان عن صوم نذر أو كفارة. Хуьлийла иза назр, дуй беана хилла цо ша кхобур ду аьлла, ца кхаьбна цо. Я каффарат тӀедоьжна хилла цо, и каффарат тӀе ца даьккхина цо. أو عن صوم رمضان, я мархийн баттахь марха дисна цунна. وقد تمكن من القضاء, шен декъа аьтту хиллера цунна баха, аьтту бара цунна шен лиънехьара цо кхаьбахь. Цхьа а бахьана а дацара цунна, я цомгуш а вацара, я мусафир а вацара иза. ولم يقض حتى مات, и декъа ца доькъуш велла-кх иза. ХӀун хир ду? فلوليه أن يصوم عنه. ТӀаккха цуьнан вали вуй, цуьнан бухахь виснарг, цуьнан гергара нах буй, цуьнан вераснаш буй, цуьнан ирс кхочушберш, хӀара веллачул тӀаьхьа кхунна дакъа кхочушберш буй, кӀант валахь, ваша валахь, да валахь, кхунна вераснаш буй. Царна бакъо ю, церан бакъо ю, цунна тӀера, царна мегаш ду, цунна тӀера и марха кхаба. ТӀаккха. فإن لم يفعل أطعمه عنه لكل يوم مسكينا. Нагахь санна цо марха ца кхобий, цуьнан вераснашна тӀаьхьа ду ца боху цара иза. Цунна кхаба йиш ю боху цара иза. Цо ша кхабахь кхобур, цо ца кхабахь, хӀора мархана тӀера стаг вузур ву цо. Стаг вузур ву цо. وهذا قول الشافعي في القديم. ШафиӀи мазхӀаб ду, шен мазхӀабул къадим олу цунах, Иракехь волчу хенахь цуьнан хилла мазхӀаб тӀехь. Иштта мнение хилла цуьнан. Цуьнан вали ву кхобур а ду, ца кхабахь, стаг а вузур ву цо аьлла. واختاره النووي, имам Нававис иза харжа а хаьржина боху. ШафиӀи мазхӀабехь ши мазхӀаб ду цуьнан, къовлул къадим ва къовлул жадид олу цара. Иракехь волчу хенахь цхьа мазхӀаб хилла цо шен яздина, цул тӀаьхьа Мисре хьавеанчу, Египте хьавеанчу хенахь шен мазхӀаб юха карладаьккхина цо. Цхьацца долу хаттарш тӀера юхаваьлла иза, хийцина цо фатаваш. Делахь цу мазхӀабехь болчара, цул тӀаьхьа шадерг жадид хьаоьцуш дац цара, керланиг хьа ца оьцу цара. Цхьацца долу мазхӀабаш, масаилаш ду, церан хаттарш ду, цара къадим хилла долу, хьал хилла долу, Иракехь хиллачун тӀе хьаоьцуш. Ала царна локъа, хӀара тӀаьхьара дерг дац, хӀара хӀунда ца оьцу аьлла. Цундела цуьнан асхьабашна дика хаа боху. Цул тӀаьхьа юха а кегадина Музанин, масалан, Мухтасар Музани аьлла, Музани жайна ду цо яздина, чӀогӀа ШафиӀи мазхӀабехь доккха меттиг дӀалоцуш. Цуьнан ШафиӀи велла дӀаваллалц, цуьнан цхьаьна хилла ма ву иза, цуьнан карахь волуш велла а волу иза. Дала къинхетам бойла массарах. Царна хаа ма хаьа боху цо, цул тӀаьхьа юха мичахь чун тӀаьхьа сецца и. Цуьнан мазхӀаб сецца бохуш долу хӀума, иза боккха болх бу иза. ХӀора баккхий Ӏеламнах кара-карара догӀуш иштта. Музани уьш бу, цуьнан ШафиӀин уллехь хилла болуш баккхий асхьабаш бу цуьнан. Цара тӀаьхьа тӀебохуш, тӀаьхьа тӀебохуш, тӀаьхьа тӀебохуш, иштта имам Навави, и РафиӀи волчу, и шиъ хилла чӀогӀа ши мухьаккъикъ. Цул тӀаьхьа иштта догӀуш, догӀуш Ибн Хьаджар, ХӀайтами, Рамли, иштта тӀаьхьа боккха болх бу иза, иза. Хьо хьан дерг дахар, хьан мазхӀаб Ӏамош хьо Ӏийча, хьо вер вуй те ша долу жайна деш аьлла, аьлла чӀогӀа боккха болх бу иза. ХӀора мазхӀабехь ду иштта. Цундела цхьа Ӏилман тӀехь, Ӏеламнехан дешнаш цара уьш бенах дешчий, царна тӀе олу иштта дӀасахьийкхуьйший, иштта мегар дац. Массо а хенахь Ӏеламнахца лерам хила беза. Ӏеламнахца лерам хилчий бен, вай цхьанна диканиг кхочур дац, и кхаьчна дац. ТӀаккха далил хӀун ду, гергарчу стаг тӀекхаба мегаш хилар? Ӏайшас далийна хьадис ду, رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم, цо элира: قال: من مات وعليه صوم صام عنه وليه. Стаг лахьа шена тӀекхаба дезаш малхар долуша, цуьнан вали вуй, цуьнан бухахь висина волу цуьнан верас вуй, цо тӀекхобур ду. Иза Бухари, Муслимс далийна ду хьадис. صام عنه وليه аьлча, خبر بمعنى الأمر аьлла. لكنه ليس للوجوب. Хабар ду иза, делахь цигахь лууш дерг амр ду боху цара. Амр ду боху цигахь. Делахь и амр ваджиб дац боху цара. ХӀун ду и ваджиб доцчу дӀадаьккхинарг аьлча, صام عنه وليه аьлча, кхобур ду аьлла ма аьллий цо, кхобур ду бохург, кхаба деза бохург маьӀна ду боху цара иза. ТӀаккха ваджиб, и амр да, амра ваджиб, амр цхьа деана долу амра массо а хенахь ца хуьлу ваджиб долуш. И амра дезаш долуш а хуьлу, суннат долуш а хуьлу. Иштта догӀу иза шарӀангахь. ХӀун ду аьлча, аято къевлина боху цара: ولا تزر وازرة وزر أخرى ма аьллий, цхьаммо кхечун мор хьур бац аьлла. Цо оцу аято къевлина боху цо, аято кху хьадисехь деанарг. والله أعلم, Ӏеламнехан къамел ду иза. قضاء الصوم Ӏанил хьай, дийна волчун тӀе марха кхаба мега аьлча, لا يصام عن أحد في حياته. Стаг дийна мел ву, и цомгуш валахь, муха валахь, и кхабалур долуш вацахь, цунна тӀера марха кхобуш дац. Аса тӀехь Ӏеламнехан иджмаъ ю. Иджмаъ яли Ибну Хьазмс ялийна, Ибну Ӏабдул-Баррс ялийна, Ибну Ӏараби. Ибну Хьазм аьлча, иза Дауд Зохири мазхабехь, пхиъ мазхаб дуй, цу мазхабехь воккха Ӏелам стаг хилла, мухьалла олуш жайна ду цуьнан. Ибну Ӏабдул-Барр аьлча, Малики мазхабехь болчеран мухьаккъикъ ву иза. Гигант хилла иза. Ва Ибну Ӏараби, Ибну Ӏараби Малик, иза Малики мазхабехь ву, Къади Ӏияд, ва Навави ШафиӀи мазхабехь ву, Къади Ӏияд, валлаху аӀлам, Ахьмади мазхабехь ву. ХӀинца вай дуьйцур хӀун ду? КхозлагӀа долу дакъа ду вай: من شرع في صوم هل يلزمه إتمامه. Хьо марха лаца, марха кхаба волавелла. И марха лаца волавеллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа дуй чекхвалар. Я дохо мегаш ду хьуна, и дуьйцур ду вай. من شرع في صوم واجب هل يلزمه إتمامه. ХӀинца дуьххьара шина декъе, къамел шина декъе доькъур ду вай. Ваджиб долу марха кхобуш волчу хенахь кхаба волавелла, тӀаккха тӀаьхьа дуй хьуна чекхдаккха. ШолгӀаниг суннат марха кхобуш ву хьо, тӀаккха тӀаьхьа дуй хьуна суннат марха, дохадан мегаш дуй хьуна, я дац, дуьйцур ду вай. إذا شرع الإنسان في صوم واجب كقضاء أو كفارة يمين وما أشبه ذلك من الصوم الواجب فإنه يلزمه إتمامه ولا يجوز له أن يقطعه إلا لعذر شرعي، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربع. Нагахь санна хьо ваджиб марха кхобуш ву хьо, тӀехдисина ваджиб марха. Рамадан хуьлийла иза, я назр ахь дуй биъна марха хуьлийла, тӀе кхобур ду аьлла, я каффарат хуьлийла, хьо кхаба волавеллачул тӀаьхьа хьуна ваджиб ду боху Ӏеламнаха диъ мазхабехь и чекхдаккхар. Дохадан мегаш дац хьуна боху. Бехказло хьан яцахь. Цомгуш хилла хьо. И цхьа кхаба волавеллачул тӀаьхьа новкъа вала везахь, мусафир хилла хьо, кхидерг хилла, иштта хьан бехказло. Далил хӀун ду аьлча, عموم قوله تعالى: ولا تبطلوا أعمالكم, шайн Ӏамалш ма йогӀий аьлла аят долу дела. ТӀаккха хӀинца шолгӀа дуьйцур ду вай. Суннат марха кхаба волавелла хьо, кхобуш ву хьо, суннат марха лаьцна ахь тахана. Йовм Ӏашура кхобуш ву хьо, я ТасуӀа кхобуш ву хьо, я ситта мин Шаввал кхобуш ву хьо, Шаввал Ӏийд. Воле юккъа, я муьлхха, мутлакъан цхьа суннат марха кхобуш ву хьо. Дохадан мега аьлча. من شرع في صوم تطوع فيستحب إتمامه ولا يلزمه. Цунна суннат марха дезаш ду цунна и доха ца дар. Чекхдаккхар дезаш ду цунна. Амма тӀаьхьа дац цунна, дода йиш ю цу бахьа. Дезаш ду цунна и чекхдаккха, доха ца дар. Амма тӀаьхьа дац цунна и. Дода йиш ю цунна боху ду цунна. هذا مذهب الشافعية والحنابلة. Иза ШафиӀи, Ахьмади мазхаб ду боху иза. وهو قول طائفة من السلف. Иштта дуккха салафаша, дуккха Ӏеламнехан тобан мазхаб ду и боху. ХӀунда аьлча далил хӀун ду аьлча, Ӏайшат хьадис ду, радияллаху анхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олура боху, веара цхьаьна: يا عائشة, аьлла, хӀей Ӏайшат, هل عندكم شيء, хӀума ю шуьгахь, я аьлла. قالت، فقلت: يا رسول الله, Делан элча, ما عندنا شيء, цхьа хӀума я ма яц вай, аьлла. قال: فإني صائم, аьлла. ТӀаккха со марха долуш ву-кх, аьлла. Цхьацца риваятехь: فإني إذن صائم, аьлла дина. ТӀаккха со марха долуш хир ву, аьлла. Иза хӀора дешна Ӏеламнехан даккхий къамелаш ду цигахь. Цундела Ӏарбо маттахь уггар коьрта хила безаш бу. Ӏарбо маттахь إذن аьлча, тӀаккха للمستقبل. То есть хӀинца схьа долийна цо ният. Я хьалха дуй ният хилла цунна, ца хилла цунна бохуш, Ӏеламнехан къамелаш ду цу хьокъехь. فإني صائم, тӀаккха со марха долуш ву-кх, марха ду-кх сан. قالت, тӀаккха فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха аравелира боху иза аьлла. Шен ният дихкина, ният делахь цунна, хӀинца дихкинехь цо. فأهديت لنا هدية أو جاءنا زور. ТӀаккха тхуна цхьаммо совгӀатана цхьа яа ма елла, цхьа елира тхуна. فلما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьавеара, тӀаккха ша элира боху: قلت: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أهديت إلينا هدية, тхуна вайна совгӀат дина, пайхамарна сагӀа дала мегаш ма дац и, совгӀат дала йиш ю, пайхамар шен сагӀа дала мегаш дац. СовгӀат дала мегаш ду. СагӀа хӀунда ца ло аьлча, сагӀа нах шен даьхни цӀанлуш хенахь, من أوساخ الناس олу цара, من أوساخ أموال الناس олу цара. Нах шен даьхни цӀандеш луш ма дуй сагӀа. СагӀа ма деллехь, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. Церан даьхни тӀе хьаэца, закат далахь, сагӀа далахь, уьш а цӀанбийр болуш, церан даьхни цӀандийр долуш. Хьайн даьхни юкъахь хуьлуш долу кхачамбацарш, риба, ца риба, ца хууш нисделларг, ахь закат, кхидерг, кхидерг, хьайн даьхни цӀандеш ву хьо. ЦӀандеш долчу хенахь нах шен даьхни цӀандеш делла долу сагӀа, иза пайхамаршна догӀуш дац. Амма уггар чӀогӀа пайхамаршна догӀуш дерг хӀун ду? ХӀонс хилла, трофей. Уггар хьанал даьхни ду иза, олу Ӏеламнаха. Делан новкъахь гӀазотехь кхаьчна хӀума, пятая часть дуй, пайхамарш, لله ولرسوله, АллахӀаний, цуьнан элчаний дӀалуш ю иза. Дисна долу диъ умматан ду, гӀазотехь болчарна ду. Иза ду, совгӀат ду. تهادوا، تهادوا تحابوا, вовшах совгӀаташ де, вовшах дезар ду шу аьлла. Амма сагӀа догӀуш дац. Цундела иштта цхьаммо совгӀат делла вайна аьлла. ХӀун ю цара елларг аьлла. قلت حيس аьлла. Хьайс ду-кх аьлла. Хьайс хӀун ду? Хьалха кхуза Мединатехь, Маккахь шина маьждиг чохь олари. Хьийса олари, хьайса олари. Цара цхьа хурми, цхьа тамашийна деш ду-кх цара. ТӀе финикаш яц, иза цхьа тамашийна дама, цхьа хӀума ду, цхьа хьолах санна, цхьа хӀума долу, цхьа гӀуллакх, цхьа мерза йолуш хулари. ХӀинца ца гӀуллакх чохь, кузанаш бех ду аьлла. ХӀинца финикаши, хурманаши, цхьа зибари, цхьа цумнаш хуьлу церан пепка. Хьалха цхьа хьийса хулар, цхьа хьолах тара долуш цхьа ду-кх цара. Детта ду цу юкъахь, бепка ду цу юкъахь, хурма ю цу юкъахь, цхьа чӀогӀа дика хулари. И хьайса, цу хенахь дуьйна шайн Мединат охӀлойн Ӏадат ду иза. Цхьа яа муьлхачу хенахь, цу хенахь цхьа хурма а хилла, и хьайса а хилла, церан дукха хӀума ца хилла цара. ХӀинца а марханашка хенахь шайн и Ӏадат леладо цара, вари дешка дуьйна хьадогӀуш. Марханашка массо а цхьатерра яа муьлху цара. Марха дестинчул тӀаьхьа плотно яа меа ца ю. Марха а достий, доьцу хурми, зибади, цхьа кофе, чай а моли, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа чай а моли, всё, оцу юкъа Къуръан дуьйцуш, Ӏайша терхьаш дин дуьйлучул тӀаьхьа, тӀаккха цӀа бахча бен, кхоччуш яа ца ю. ЧӀогӀа хаза ду, цундела хаза Ӏадат ду церан иза, хаза. ХӀунда аьлча дукха миъначохь хьо Ӏибадат дан ма ца лой. Цхьа легкий усвоимый цхьа хӀума ю, иштта хӀума ду-кх цара. قال: هاتيه, хьада иза хьайса, элира бах. فجئت به فأكل, тӀаккха ша хьадеара бах, цо даа деара бах, марха дохийра цо. ثم قال: قد كنت أصبحت صائما, со Ӏуьйренга ваьллера марха долуш. Марха лаьцна хилла вара ша. قال طلحة, ТӀалхьас элира бах. فحدثت مجاهدا بهذا الحديث. МужахӀид ибн Джабр вуй, цуьнга хьадис дийцира ша бах ТӀалхьас. فقال, МужахӀида элира бах: ذاك بمنزلة الرجل. И хьанах тера ву хаьий, цхьа къонахчух тера ву, يخرج الصدقة من ماله. Шен даьхни юкъара сагӀа дала дагахь цхьа даьхни арадоккху цо. فإن شاء أمضاها وإن شاء أمسكها. Шена лаахь дӀало цо, шена лаахь дуьсу цо. Иштта ду иза, суннат марха кхаьбнарг аьлла. И хьадис имам Муслима далийна ду. حكم قضاء صوم التطوع إن أفسده. Ахьа дисина долу суннат марха кхобуш дохийна ахь, цул тӀекхаба деза иза. إذا أفسد الإنسان صومه النفل, шен суннат ламаз цо, марха цо дохадахь, فلا يجب عليه القضاء. Цунна тӀехь дац иза кхаба. لكن يندب له бах цара, амма цунна дезаш ду иза. وهذا مذهب الشافعية والحنابلة وقول من السلف. И ШафиӀи мазхӀабехь болчеран, Ахьмади мазхӀабехь болчеран мазхӀаб ду и бах. Значит, хьуна тӀехь дерг, хьуна тӀехь, ахь дохийна дерг ваджиб ца хилча, цунна юха тӀекхабар ваджиб хила йиш ма яц хьуна бах цара. والله تعالى أعلم. ХӀинца тӀаьхьара дакъа ду вай, الإفطار في صوم الواجب بغير عذر. Ахьа ваджиб долу марха дохийна ахь. Хьуна тӀехь марханаш дар, назр хуьлийла, ахь дуй биъна кхобур ду аьлла, я кафаратан хуьлийла, кафарат деш, я Рамадан беттахь хьо тӀекхобуш ву уьш, тӀекхобуш волчу ахь дохийча, хӀун дан деза ахь? Мегаш дац ма элира вай, ваджиб дерг чекхдаккха деза элира вай, тӀаккха хӀун дан деза? من أفطر بغير جماع في صوم واجب. من أفطر بغير الجماع في صوم واجب. Нагахь санна цхьаммо марха дохийна, ваджиб долу марха дохийна, цо юкъаметтиг йина йоцуш. Иза ца бохуш кхо ю, хьажал. Муьлхха ваджиб долу марха дуй, ваджиб долу марха. ТӀекхобучу хенахь дерг доцург бен а дац. Ваджиб долу марха кхобучу хенахь ахьа дохийча, хӀун дан деза ахь? Фарз марха, ваджиб долу марха хьо кхобучу хенахь, мархи бутт хуьлийла иза, кхидерг хуьлу ахь. ХӀун дан деза ахь дохийча бах цо? من أفطر بغير الجماع, цхьаммо шен марха дохадахь, зудчуьнца юкъаметтиг йина а йоцуш. في صوم واجب, ваджиб долу. Ахь зудчуьнца юкъаметтиг йина ахь дохадича, мархи баттахь вайна хаьа кафарат де долуш ду. Иза а доцуш, кхечу агӀор дохийна ахь, хӀума кхаьллина, миъна ахь. بغير عذر, цхьа бахьана а доцуш ахь дохийна ахь. Мусафир вац хьо, цомгуш а вац хьо. عامدا مختارا, хаа хууш, шен харжам болуш. Цхьа муьццара ца дохадайтина хьоьга иза. Ца хууш а ца дохийна ахь, хаа хууш. عالما بالتحريم, хьарам, мегаш доций хууш дода. بأن أكل أو شرب مثلا, цхьамма кхаьллинехь, цунна цхьамма йиънехь, масалан, فقد وجب عليه القضاء فقط. Цунна тӀекхаьбчахьана ваьлла и боху. Важиб дерг хӀун ду цунна тӀехь? ТӀекхабар ду. ولا كفارة عليه, каффарат дац цунна тӀехь. وهذا مذهب الشافعية والحنابلة واختاره ابن المنذر. И ШафиӀи мазхӀаб ду, Ахьмади мазхӀаб болчеран, Ахьмади мазхӀаб ду, Хьанбаличи. Ибнул Мунзир хаьржина и боху ШафиӀи мазхӀабехь хилла, Ибнул Мунзир Аль-Ишраф аьлла доккха жайна ду цуьнан. ЧӀогӀа дика жайна ду. وقول طائفة салаф шен дуккха мазхӀаб ду и боху. فمن كان, далил хӀун ду аьлча, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر аьлла. Нагахь санна шу цхьаъ цогуш хилахь, я мусафир хилахь, аша марха дохийнехь, кхечу дийнашкара тӀекхобур ду аша аьлла. Цо боху, хьан бехказло йолуш, ахьа дохийна хилча, бехказло йолуш дохийна хилча, хьо тӀекхаьбчахьана ваьлла боху цо. بسبب العذر المبيح. فلن يجب, цу шинне бехказло йолушехь, цу шинне тӀекхаба дезаш хилча. Бехказло йолушехь, дохийна долушехь. Бехказло йоцуш дохийна долу хьуна, тем более кхаба дезий те боху. И ду церан далил. Оцу тӀехь тоам бийр бу, тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, иӀтикафах лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьара, والحمد لله رب العالمين. ХӀара долу далил цхьа чин пояснение ду вай. Бисмиллах. Хьол хьалха бина болу цхьа рилс хьокъехь цхьа чин билгалдийр ду, хӀунда аьлча шадерг дага ма ца догӀу хьехам бечу хенахь. Оцу меттехь зудчо развиваться дан мегаш дац аьлла долу хӀума цхьаболчарна чӀогӀа зудчунна къаьстина новкъа деана. ТӀаккха оха деша ца деш, оха иза ца дича, тӀаккха зудчуьнга мила хьожур ву боху цара, цо нийса боху. Нийса боху, делахь а шен меттехь аьлла дац цо иза. ХӀунда аьлча вай дуьйцург хӀун ду, зудчунна деш, развиваться дан мега боху хӀун ду? Цо деш мегий цунна? Деш мега. Зудчун лоьрийн дешар зудчо ца дешча. Вай зудчуьнга мила хьожур ву? Цхьацца дешарш ду, зудчо деша дезаш. Цара ца дешча, бусалбанийн зудчуьнга боьршанах хьовсур ма бац, зудчуьнга хьовсур бу. Иза дешарш хӀун дешарш, зудчо бен доьшуш доцуш долу дешарш ду иза. Зудчо бен беш боцуш болу болх берг ду иза. Иштта, юха зудчо мотт Ӏамбар хуьлийла, школехь хьехар хуьлийла иза, преподавательница хуьлийла, хьехар хуьлийла. Цара ца дешча, зудчо ца дешча, вай йоӀаршна хьан хьоьхур ду? Вай йижаршна хьан хьоьхур ду? Вай и бохург ма дац вай иза. Зудчо доьша а деза, шайн доьшучу меттехь шайн-шайн къаьстина хила езаш ю цара, олу Ӏеламнаха. Шайн отдельно, боьршанах царна цхьаьна ца хилчахьана. Иштта меттехь доьша а доьшу цо, бусалбанахь оьшуш долу дешарш. Иштта долу балхахь болх а бо цара. Иза боху, иза мегаш дац бохург дац вай иза. ШолгӀа, зудчунна основной болх хӀун бу? Основной болх зудчунна, иза бу вай буьйцург, основной болх зудчунна, чохь шен доьзал, шен майрачун бохург деш, шен доьзал кхиа беш, шен чохь Ӏар, иза бу основной болх. Основной болх. Важа мегаш ду, цхьацца мегаш дац, дан дезаш а ду. Ца дича ца долуш дерг ду иза. Зудчун цхьанна а болх бан ца мега, и бохург ма дац вай иза. Вай бохург хӀун ду? Вай бехк зудчуьнга боккхуш бац. Вай бехк боьршанахьа боккхуш бу. Хьо хьайн зуда кхаба езаш ву боху вай. Хьуна тӀехь ду и кхабар. Цунна тӀехь дац хьо кхабар, я ша кхабар. Иза чохь Ӏийчахьана яьлла ю шен доьзалга хьожуш. Цхьацца долу меттигашкахь ца деш ца йолу иза. ХӀунда аьлча оцу зудаберашна деша Ӏамо деза, еша а, яза а хаа ма деза царна. Оха дуьнен чохь Ӏилма оцу Ӏайшатас, радияллаху Ӏанха, ла а доьгӀна, цо иза хьа ца дийцинехьара, цунна мутаӀеламаша дӀа ца яздинехьара, вайга хьакхочур ма дацара Ӏилма. МуӀаза бохуш табиӀин зуда хилла, цо Ӏайша дагахь, вай иза бохург дац шуна, вай нийса кхета деза вай. Вай бохург хӀун ду? Ша гайта ца еза. Арахь лела ца еза, массо а меттехь кеч а елла. Нахана ваха а хиъна, къамелаш дан ца деза, кеч а елла, зударий развиваться дан дезаш бу шу, хьо чохь ма Ӏе, хьан берашка хьожуш Ӏар, хьо тӀехь, хьо хан могушалла дӀаер ю хьо, кхидерг хир ду, хьо вуьсур ю хьо, хӀорш хир ду хьо бохуш, и кхайкхамаш ма бе зударшна. Чохь Ӏаш йолу зуда юй, чохь Ӏаш йолу зуда. Иза цхьа тӀаьхьа йисина санна къамелаш ма де. Оцу чохь Ӏаш болу зударий бац, А цара бина бу, укх дуьнен тӀехь болу уггар бу бохуш болу къонахий цара кхиъна бу. Имам Малик вуй, мазхаб да, вай дуьйцу диъ мазхаб, диъ мазхаб бу Ӏаш. Малики нанас, гиъ хаьа вай, вуьгуш хилла имам Малик, деша вуьгучу хенахь. Вай волавалахь шайх РабиӀ волчу гӀой, Ӏилма хьаэцалахь цуьнгара. Ша меттехь, со хьавиллинчуьнга со хьайогӀур ю хьуна. Цунна бин ма ву иза. 10 Ӏа хьадис Ӏаминчул тӀаьхьа, хьаваллахь вайшинна кхидӀа Ӏамал вайшинна гелур ялахь, кхидӀа Ӏамор ду вайшимма. Ӏамал вайшинна гелур яцахь, хьадогӀур ду вайшимма. Имам ШафиӀис, цо боху, шен нанас массо а хенахь Къуръан деша, дукха хӀума Ӏамийна шен нанас. Имам Ахьмада боху, шен нанас ша Ӏуьйра ламаз ша хьалагӀаттале шен хи дохадо жима волчу хенахь ша. И хи дохадо шен ламаз оьций, Ӏуьйра ламаз Ӏажа ма хуьлура, ша оьций маьждиге дӀайоьдура иза. ХьавогӀучу хенахь серлавалар, боьрша нахаца хьавогӀура иза. ДӀавуьгура ша. «يا بني أريد أن تكون علما من أعلام هذه الأمة», олуш. ХӀай сан кӀант, суна кхин лаьа хьо хилийта, о уммати уггар цхьа мо дара иза. Ӏалам хӀун ю хаьий? Цхьа маяк юй, уггар цхьа нах тӀе пӀелг хьажуш бу. АӀлама цхьа, наха цхьа шайн некъ лохучу хенахь цхьаьна царний тӀехьоша боьлху уьш, маяк тӀе боьлху, кхиберг боьлху. И санна, хьо цхьа знамя хила лаьа шена, аьлла цо. Оха умматахь седарчех седа хила лаьа шена. Хила хилла цунах иза. Имам ахьли сунна аьлла. Ахьли суннатехь болчу имам аьлла цӀе дӀаяхна цунах. Имам Маликах цо имам Дарил Хиджра аьлла дӀаяхна. Имам Бухари цу нанас, Ӏилманах, бӀаьрзе вари цу нанас доӀанаш дина, я АллахӀ, кхунах Ӏелам стаг йоьллара ша, бохуш цунна бӀаьрса хьало бохуш доӀанаш дина хьадеана олу Ӏилманах цо. И чохь Ӏийна болу зудчун кхиъна ву Салахьуддин Айюби. И чохь шен гӀуллакх деш ву Зубайри. Зуда ю Асма, мила, Зубайр муха кхиъна цуьнан нанас Софияс. Иштта Ӏабдулла муха кхиъна цуьнан нанас Асмаас. Цхьа дийнахь етташ хилла бах цо. ХӀун дан йолахь цунах? Амир ван ца йолахь аьлча? Амир бо ахь, ша вахь халиф ма хилал аьлла, бара бо. Ацар кхиъна бу иза. Къонахий. Цундела чохь Ӏаш йолу зудчунна хӀума ала ма гӀерта. Иза цхьаьнца бала а боцуш, шен бераш кхиадан гӀерташ, ша дастаса, ша деша гӀерташ, царна и Ӏамадан гӀерташ, оцу бераш цунца домашний ян гӀерташ, цунца букъ болу ма бу иза. Чохь яа ма еза цунна. Оцу берашна урокаш ян еза цо. ТӀаккха майрачу гӀуллакхе хьажа еза иза. Мардеца, марнеца гӀиллакхехь хила еза иза. Вай дукха болх ма бу цо беш берг. Цо беш болх кӀезиг ма бе. Хьо служить, хьан дерг дахара кухне хьалха дӀадоьдуш ду хьан бохуш. Ма Ӏамабе, иштта дац дин. Иштта дахча хӀун ду иза? Сий ду-кх иза, иштта дӀадахча. ЦӀена зуда ю-кх иза, шен чохь Ӏаш йолу. Ва шайх Мухьаммад Мухтар Шинкъитис олу-кх, да, Ӏалаш войла иза. Валлахи, шен нана чуьра араяьлла денош пӀелгаш дӀа дагара дала бен ма дац, ма хаьа шайн массозза араяьлла дахарехь. ХӀун мила кхиъна цо? Цунна Мухьаммад Мухтар кхиъна цо Шинкъити. Баккхий Ӏеламнах. Цунна хьо дарсе вахча, ийман хьала а долий, Ӏилма боху, Ӏилма, гӀиллакх, ийман. Профессорш буй тхан университетехь буьйш, устаз, докторш, профессорш уьш волу цунна урокехь Ӏаш. ХӀунда ву ваьхна цунна гӀиллакх хьаэца? Цо ша хьоьхуча, университетехь хьоьхуча зарплата эцна, алапа эцна дац цо. Я пайхамар маьждиг чохь хьоьхуш алапа эцна дац цо. Даже хӀара хи таг шен кховдийча, иза а ма ца оьцу цо хьан. Оха Ӏилман дуьхьал, ша Делан дуьхьа Ӏамош ду олий. Иштта нана, да Ӏелам стаг вара цунна, нана а ю цара кхиъна дела иза. И ду вай дуьйцург. Вай хӀун боху? Ара, кечъян а елла, ара, кафеш чохь, ресторанаш чохь встречаш ма е. Уккхул дӀа а къойлан, ухтиш ма ду шу къаьхьа, чӀангаш дӀа а къойлан, къаьхьа. ТӀаккха вовшах кхетта цигахь хӀун ду аша цигахь вовшах кхетта? Чайнаш муьйлу аша. Цхьаьна гӀийбат до, эла, иштта хьеха езаш яц и хенаш тӀехь. Цхьа а бахьана доцуш, иштта аро лелаш дац вай. Вай бехк шуьга боккхуш бац, бехк боьрша нахе бу дуьххьара хьалха, вайга бу бехк. Ма хеца аргӀаш дӀабоху вай. ХӀун кечъелла ара хӀунда йолуш ю хӀинца зуда, ара кечъелла ара хӀунда йолуш ю? Марехь йолу зуда. Хьо хьанна кечлуш ю? ХӀун пайда бу, хьайна цхьа доказать ло лаьа хьуна хьо цхьа, я хьо стагана хӀун пайда бу марехь зудчун гича? Зе хилар бен цхьа а пайда ма бац стагана марехь зуда гича. Цхьа а пайда бац цунна марехь зуда гича. Цхьа яло гӀерташ хилча, ладно, цхьана хьаьжна, цхьа гина, цхьа агӀо яра. Кхузахь иштта ма дац. Цундела уггар цӀена дерг вай ма вац шадерг, ас мел дуьйцург со шадерг, цхьа идеально, цхьа хьавеана Ӏаш со а вац, хьогара хьавеана Ӏаш санна, цхьа а вац шуна идеально хӀокху дуьнен чохь. Делахь дерг дӀа ца аьлча ца долу вай. Ибн Ӏаббас аьлла, аша хьехам хӀунда ца бо наха, дин хӀунда ца дуьйцу аша аьлла, шен цхьа Ӏилма Ӏамийна болу наха цо дов дича хаьа. Оха мел дечунца Ӏамал еш дац тхо. Ца дийцало тхоьга аьлча, оьгӀазваханера аьлла ду-кх Ибн Ӏаббас. Оха мел дуьйцучунца Ӏамал еш ду тхо. Мел дуьйцучунца Ӏамал ялур ма яц, ас, тӀаккха-м ас пайхамарш бен хьехам бийр ма бацара. ХӀара дин дӀа ца кхачийта дер ма дац цара. Ледарлонаш ю. Массо а хенахь цкъа цхьана дийнахь иман хьаладаьлча дика Ӏамал йо, тахӀажжуд до, шадерг до. ЦхьаццалгӀа деношкахь фарз ламазаш бен а ца до. Иштта долуш ду хӀара дахар. Иштта иман хьаладолуш, охьадолуш ма ду ахьли сунна вал жамаӀа. Цхьаммо ца дийцича дер ду яра, хӀунда аьлча хӀара кхуза вахийна, хӀара къамел таса хӀун, хӀара хазахета моьтту шуна. Хазахеташ дуьйцуш ма дац яра. АллахӀ тӀера чӀагӀо ю иза. «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب». АллахӀ ша жайна деллачаьрга, Ӏилма деллачаьрга, хьалха умматчарах берш а, кхин берш а, царна тӀедиллина ша бах цо. «لتبيننه للناس». Аша кхаччане кхача дийр ма ду, кхаччане кхача дийр ма ду хӀара Ӏилма нахе дӀа аьлла. ТӀаккха тоам бина иза аьлла, ца бина, «ولا تكتمونه», къайлахьор ма дац аша аьлла. Тахана дин дийца йиш яц, тахана проблемаш хуьлу, вуьш, валлахӀи, вайна шайтӀа вай Ӏехадойтуш ду шуна вай. Марха дийца, ламаз дийца йиш яц, АллахӀ цхьана Ӏибадат де ала йиш яц хьан тахана. АллахӀе беш Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац ала йиш яц хьан тахана. Ткъа тавхьид аьлча, цхьа хьенех-минех цхьа жайнаш дийца деза. Тавхьид ал-Ӏибада, тавхьид ал-Ӏибада боху ма ду и шадерг а. АллахӀан бен Ӏибадат ма де, шадолу Ӏибадат АллахӀан цхьаьна дахийта. И безе вац Ӏибадат хьакъ дерг верг. Хьан боху тахана, АллахӀан Ӏибадат ма де тахана. Пайхамар суннат дийца йиш яц хьан тахана. Ламаз дийца йиш яц хьан, марха дийца йиш яц хьан, закат дийца йиш яц хьан. Тахана хьажа, дукха проблемаш ма ю вай тахана, йохк-эцарш тӀехь тахана, ша верг бизнес еш ву. ХӀораммо вай боцуш ма дац вай, вай мутаӀеламаш боцуш ма дац вай. ХӀораммо ши-ши ша Ӏамийна дерг вай дийца, дуккха хӀума дийца йиш ма ю, хьан дийца аьтту бехк била ахь цхьа политик, ахь хьо цхьа юкъе ваьлла, цхьа лазаме долу, цхьа темаш затрагивать дича, тӀаккха я согласен, иштта хала ду. Университет чохь нах ма ду вай, шортта там тысячи ма вай университет чохь нах. Университет яьккхина стагана как минимум, динехь основаш ма ю иза цунна. ХӀунда ца дуьйцуш ду иза даӀват? ХӀунда ца боху хьехам? Шадерг вайга далур ма дац, шадерг вайга Ӏамал ялур ма яц, вайга мел дуьйцучунна царна. Вай цкъа а хьехам бийр ма бац, тӀаккха асхьаб пайхамарш бен хьехам бийр ма бацара вай. ГӀовшах ле а ца лоьш, ахь, хьо цхьа а деш ву, гӀовшах когаш ца туьйсуш. ХӀораммо шега далуш дерг вай динчул тӀаьхьа дуккха пайда балур ма бу вайга. ХӀара бахьана долуш, къематде ялсамани чу ваха там ма бу хьо. والحمد لله رب العالمين. Хаттарш дала, ладугӀуш хӀун са. ДӀадерзадо вай тӀаккха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.